Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál konsidera empréstimu ne'ebé governu halo ho ADB ne'e hanesan dalan ida hodi hamenus foti osan husi Fundu Petrolíferu. Governu liuhusi Konsellu Ministru iha kuarta ne'e delibera hodi autoriza Ministra Finansas asina akordu empréstimu ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku ho objetivu atu finansia projetu hadi'a estrada nasionál. Relasiona ho asuntu ne'e, Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públikas, Cedelizia Faria dos Santos hateten, empréstimu ne'ebé governu halo ho banku no ajénsia internasionál sira sei sai hanesan meius ida hodi hamenus foti osan husi Fundu Mina-rai. Iha orsamentu ne'ebé mak foin liubá, iha apoiu husi ADB nian, balu mak ita hatene atu hadi'a aeroportu internasionál, iha mós balu ne'ebé mak ha'u, se ha'u la sala, tama mós ba empréstimu sira ne'ebé mak la'ós mai husi ADB de'it, husi iha Banku Mundiál mós ita iha montante balu ne'ebé maka inklui iha ita-nia OJE ba tinan oin. Ha'u hanoin, maneira ida ne'ebé maka doasaun ou empréstimu, ida-ne'e iha dalan, ne'e la'ós la iha dalan, lei fó dalan. Se ita empréstimu baibain ne'e, kuandu empréstimu husi ho montante ne'ebé mak boot, baibain husi ADB ka husi Banku Mundiál, sira fó mós períodu ida ita bolu períodu de graça ou grace period, iha tinan balu, balu bele to'o tinan 20 a 10, balu to'o 20 anos ne'ebé mak durante prosesu ida-ne'e, tempu tomak ida-ne'e, governu la presiza, seidauk, la'ós obrigatóriu ba governu atu halo kedas reembolsa ba osan ne'e. Entaun, depois de períodu de graça ne'e mak liu, entaun ita foin bele halo pagamentu. Ha'u hanoin, mekanizmu ida ita uza osan empréstimu ou doasaun ida-ne'e mós di'ak, para ita bele diminui ita foti osan boot liu husi ita-nia Fundu Petrolíferu. Maske ita hatene katak ba oin ita tenke selu duni, kada vez ita halo tiha empréstimu, ninia tinan ne'e liu tiha ita tenke selu amortizasaun, katak jurus sira ne'ebé mak ita sei selu, maibé ha'u hanoin buat ne'e la iha problema ida. Ne'ebé ha'u, ba ha'u-nia opiniaun, ita halo empréstimu ka osan doasaun husi ADB ka husi Banku Mundiál, ne'e dalan ida di'ak mós governu bele halo. Deputada ne'e hatutan, governu presiza osan ho montante boot hodi halo dezenvolvimentu, maibé tenke halo poupansa. Nune'e evita Timor-Leste atu tama iha presipísiu fiskál iha tinan 2035. Tuir loloos ne'e, ita kompara ita-nia Timor nia osan ho nasaun seluk-seluk ne'e, ita-nia ne'e mak ki'ikoan demais, maske ita-nia nasaun ki'ik, ita-nia nasaun ne'e foun, ita presiza dezenvolvimentu iha parte barak loos. Tuir ha'u ita atu dehan la to'o ou la to'o, mas tuir ha'u ne'e ita iha klaran de'it. Se ha'u dehan la to'o ne'e, ba ha'u klaru la to'o duni. Tanba ita presiza duni atu aumenta tan iha setór produtivu barbarak. Barak wainhira ami halo ezekusaun, ami halo OJE, ita preokupa kona-ba osan ba saúde tenke hasa'e tan, edukasaun sei hasa'e tan, agrikultura hasa'e tan, infraestrutura tenke hasa'e tan. Tuir loloos ita sei presiza osan liu duni. Maibé tanba haree ba poupansa, ita mós lakohi katak orsamentu ne'ebé mak ita iha hela Fundu Petrolíferu atu hotu lalais iha tinan ne'ebé mak badak, entaun se ita dehan katak ita atu tama ba presipísiu fiskál iha 2035, ne'e mós wainhira ita foti osan natoon hanesan ne'e, se lae ita bele tama lalais, tanba ne'e mak ita tenke diminui hodi foti. Maibé ita dehan se ita hakarak dezenvolvimentu ne'e la'o lalais tan, ne'e ita presiza osan duni. Ne'ebé tuir ha'u ne'e dehan la to'o, ha'u bele dehan la to'o mós. Tuir dadus husi ADB, tinan kotuk, ADB oferese ona osan ho montante millaun 600 resin ba Timor-Leste, osan montante referidu inklui mós ho empréstimu sira ne'ebé governu halo ho ADB. Ekipa kobertura, GMN.